Api nga ibarsak mo matanday ta kalderong elmo. Kasangsangpot mo lang arudan. Nyamat ti masang patak may na. Aw mo nagyan ti kaldero. Ha? Anyat orasan. Pwede ka nagluto? Em, anyat orasan nga agpayso ayan. Ay, tadamagan nakpay lang no anyat orasan. Ay na, naliwayak nga agpayso. Nagmayat nga min da ito'y buy-buyaak a Facebook Reels. Iso nag-upload ak matan Ito ag istorya pa lang. Kat napudot ti ulok. Ang kagluton. Agluto ka pa'y manlakay. Tani, saan pa'y anak upload da ito'y iap-upload ko? Adamot kiti basit akilapan. Isumti ka na, tani, mabisinak ka nagkapoy di talon. Na, pagguduan ta na. Makigudwa ka pa'y laang. Kunak man o binusog na kaya dita Facebook Reels mo. Anya? Ay, una yan. Agap-apa man siguro dagiti agasawa di tamay sa balay. Ay na, abangan doon naman ng basol di anak mo Una yan dayjay babae. Ila mabaen. Iso nga iso tisang kaistorya dagiti tattao. Ay, kasanubag namin na di makaungit sa asawa na. Di la kukuna ti kiskiskisan na. Ure la umingpisan di kukuna. Amo mo di anak mo. Nakaar-ar jod. Sa bagay, iminamag kidi Iso adya akong mas daw. Apay, arjoda kaya? Kano pa yan nagbalinak nga arjod? Alaman? Si kaki di mo bakay. Yokon lay. Di ka lang maangawan. Agsangsakit di apukaw. Yung kamang kitay. Ang mga no binaybayan man ang tinana. Wan lakay. Makaamo ka nga ro na namang kita di tainsaan ko. Wag, bakay. Por Diyos por santo. Agsangsangit day anak mo. Namday tala cellphone mo tidumdumugang. Ha? Ni, ada kayo magayam nanang. Ay na, di mo pa yan napupuutan ngayon masidagak. Takasanaw, busy ka dita cellphone mo. Agbuy-buy ak iti YouTube nanang. Agkikita ak man, no anya ti daduma pa'y a teknik ti panag-apply iti Q-text kan daduma pa'y. Aniya, dahi tala ti ambaw nga ramidan, Mayla. Ha? Kita man ti arubayan yo. Agkaiwara dagiti bulong ti mahogan Awan pa ti kunam adalusam. Ay, naliwayak mat nga agpayson nanang. Ay na, gapo iti kasi cellphone mo Di mon maaramid dagiti trabaho. Agsermon kay manan ako nak. Kasano adi kasirmunan. Nagalas tumot ngamin ti aramid mo. Ultimo agdalaws, di mo amaw. Day tala ko kung nga aatid daw ti amo madalusan. Anya? Apa yan paray? Kasla, awit mo akanayon ti lubaw. Bangking akanayon dagiti abagam. Kasano? Mabangking ka talaga ti abaga ka. Tada ito'y kanawan kat awit na tiragsak. Da ito'y kanigit kat parikot. Iso ako nam abangking. Tanangabak ti parikot. Ho! Ay, nayay. Anyaya ti parikot mo paray. Nadagsin Parikot ko ni bakat ko. Tapay mo it paray. Ay na nakasadsadot. Di na pa'y amumot ang mga sikaso iti asawa na. Ultimo agluto, di na pa'y maaramil. Ay, yun nga paiso day ta paray. Kaslawan serbina nga adda asawa. Tawan mo ti katulungan. Ay, naku na mo. Ay mananusak lang. Kaputa asawa ka nga rudin. Mala paray. Aganos ka. Parang agbalbalew. Ay, anya mat kan ti kastoy abiyang. Oy, mainit ang ulo mo Ay
Ay na, talaga napudot ti ulok nato. Ay na, saan anak ko tinagan ko? Nati. Nati! Adula amin, nato manuan no nati tinagan mo. Isumat laang, tadi ka agbaliw. Ish! Apay, anya ti pagpupudutan. Ay, awan mat gaya man cutex ko. Awan pa yun ti paggatang ko. Ay, kaning kagatang Jay libre kumaan. Ay, Diyos ko, Mayla, Kaya't mo ti acutics. Ngem, di mo kaya ti gumatang. Asino tinamnama amang dead iti igatang mo? Asino kumapay ngay? Kat, sika kumaan. Daan? Tamok nga ado ti kakastakan ka. Gapo tabakla ka. Ano? Kat, isumat. Uray adda, di ka ikan. Ta uray ag cutics ka. Saan tungot lang bagbagay di ta cutics di ta iman. Sana may ibagay di ta dapan mo. Tani nagningisit akas lalomboy. Anya, unay kamatan nato. Nakauy-uyaw ka. Oy, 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 oy. Nasakit tinakam mo? Makaungat ka? Di ka agung-ungat. Gaputapud no anang isit na kita dapan mo akas lalomboy. Ingkakat aginaw iti plato. Tani, napumpuno ti planggana yung iti plato. Kasla nanganan nyo pa, iti last week. Anya, Abayan, Mayla. At misuot ka matmanan. ay, nasakit kinakam ko nanang. Taapay manan. Dayjay anato Tila'y bagbagana. Makapasakit itirik na. Apay, anya ka diti kinunana. Kuna na nga rod, ajak kanubagay ti agcutex. Gaputan ang isit matlaang dagito'y dapan ko. Aping agkatawa kayo ngay nanang. Gaputapod no, ti imbagana. Nagngingisit dagita dapan mo. Apay nga taakas ta, kat di ka mat agtrab-trabaho. Pangbalay ka lang. Nanang. Saan amadlaw asadot ka, nuray tadapan mo ti pangibasaran. Kaputa, kasla dapan tinagagat. Anagkalkalyaw ka po iti trabaho. Unay kayo matan nanang. Makapasakit kayo itinakam. Kasla sa andak nga anak. Pasensya kan anak ko, ngam di ka ngamin agsadot-sadot. Tapno saan asikat isang kadilaw, Meg. Ne, sika magamday ta nato. Nati, manong, saan nato? Pwede, natin no nati. Apay asikat, agi way tinwang. Ay na, masya na kaming kanitatang ko. Iso asyakon Anya? Wen, iso asyakon. Ure amok apirmiti init kan masunburn ti rupak. Okay lang. Ay na nati, sana bali tamay cut mo lang ti sunburn. Oo nga. Tinapateg, natulungak ni tatang ko. Wen mo't gid sana bali nga rod ako na. Tamay cut mo ti sunburn. Ken, andan to remedyo na. Oh, apay adi ka matagtagarila kay. Ang panunutok nga rod no apay nga ta nakasadsadot ka. Anya, Imbag pa'y ni nato abakla ta nagagay. Ure na ka-make up. Agiwayway itinwang. anya. Kas jay kumati ka palay. Nagagay. Ken ragrag sa akin na ti trabaho na. Kas kanina to. Ure kin ni abagmag na. Nakaukod itinwang. Na, taikumparanak iti daydi abakla. Wano, kurso na adam kitdi. Ay, di lumabalin lang. Ure bakla di ison. Anya, Tatang. Ay, unay mo day ta nasangit mo, Mayla. Tatang. Apayan, ibagam nga minan Di kang sangit lang dita. Aguray ka. Nagalasgayan tarong pang nagsangit ka. anya kayo matantatang. Nasakit lang nga rodan tirek na karkaruan nyo pa ilang. Ay na, ibagam nga minan Sangit ka, sangit dita. Di mo nga min ibagan, wapay. Nilakay ko tatang. Kuna na nga isukat na kiti sa bani. Kuray pa'y kanukin ni nato abakla. Ambog, no apay akas na ti imbagana, anak ka. Gapuday ta, iti kinasadot mo. Anya,
Way, nanakaw. Di ka nga binagsadot-sadot, Sabno sana panunuton ti asawam na kita. No nagagat ka, ad-adda nga ayatin na ka. Aping may ka dito balay nato. Wah, apay. Di mo kaya't asarungkaran ka? Why? Di mo ka di kaya't nga dakamaritis mo, Ay, nasakit tinakam ko tapno amom. Gapot ay kumkumparanak ti asawak kan ka. Us! What? Apay ka no? Daka mo When no, ikungkumpara na ka dito kinapintas ta adwa, ay napinpintasak ngamin ngamitisik ka, ano? Ay na, talaga masuruna. Apay ngamin. Gapot ta kinunana nga imbag kapay ta nagagat ka. Idinto ta siya kat saduta. Oo kaya, totoo yan. Ay na, kita man ngamin da kiti kaldero yo. Nakangis-ngisit, Saan? Akas iti kukuman na po daw. Ay, gimatang kagaya man iti cutics mo, Tila Oh. sasawumot si kaabakla. Ay, uray guraan nak, tapod not ibagbaga. Agatang ka ngamin iti Scotch Brite. Kat gasgasam ti kaldero yo, tapno pumudaw matbasit. Sana puro cutics kan lipstick iti gatgatang. Ay, agawid kan nato. Agawid kan. Agawid ako, Ngam laglagi pong timbaga, adalam ti agtrabaho kan agdaluas. Saan la aday tabagim ti ambom nga urnusen? Di ba? Manganta pa man pare, sakbay nga agawid ta. Nay, tamang paya kayat mo timbangan dito irwar, paray. Kami mo sana nagluto ti sadot nga asawa. Ay, una hindi ka sa tangag paiso, paray. Makapawan ganas pare. Ay, kit, wala paray. Wala asino man. Bagpayanin nato abakla tagi wayway itinwa. Puro nakapuspos ko ti make up na ikitaltalo. Kasta ka day, paray. Good. Naranak nga ron. Naraksak may nga ron. Ure lag kinnikin niya. Nakaukod itin mo. Day, jay, anato talaga. Ure nakararjod. Ang nagagat. Sana kas kanid bakit ka? Arjod ngum sadot. Unay matan may la. Nagalas tinasang patak. Oh, apay. Kita am nagitibado ti anak mo ha. Nakarugrugit. Binaybay man siguro na nagay-ayam iti pitak. Ay na, bayam nga agay ayam sagpaminsan iti pitak tapno marwam. Ay nalabos mo't daytan. Nakapitpita kas kada nabasbas ha. Ngem awan man lati ko na masukatan. Inkasukatan. Mabit lang. Inkasukatan eh. Gusto na pa ng cute-cutics mo. Ay talati among maramidan. Agpintor iti koko. Isumot lang nga iso. Anya? Inkasukatan ti anak mo kunak na eh. Di mo urayan ang makapong tutak. Taang mga nuy bulang ko na kita cutics mo. Alang, wanan. Nakalutungan. Anya to orasan anya? Agalas 12. Ha? Ay na, saan pa'y gayam Ay elmo? mauma akong ito ugalim. So pasensya ka na. Magsinataman langan. Anya, elmo saan pangasin? Nauma ako ni tigas ng ugalim. Nagarjud ka lang arudan. Nagsadot ka pa'y. Ha? Sa nabali ko man. Uray arjud ka kuma. No ambom ti responsibilidad mo kas ina. Ngam awan. Uy, problema na ito yung aramidam. Pangasim elmo, di nakpanawan. Ay saan? Agbalbaliw ka pa'y nga muna. Barang agbaliw ti puloy ti angin. Kat maikat ti rorod ko ka. Makapauma ka. Nati, pangasim. Tulungan na ko ma. Pinanawan na ko ti asawa. Ay, ano ba yan? Makapalag kamay lang. Ang amdya kon mas daaw, no ganun ang nangyari sa'yo. Anya? Isumat! Diya kon mas dami tinaytang. Gapot, taamo kon, anauma ni Manong Elmo iti asawa na ana arjod kan sa dot. Anya? O,
Apay ngay may kadito'y balay mi. Sure. Pumanaw kan. Wa. Kato pinapanaw nakmat idi. Gapo iti imon mo kanya. Iso pumanaw kamiten. Di kagpatulong kanya. Pakawanan na ko manati. Pakawan. Kat pangasim ko matatulungan na. Ay, wag ti asawag tap nagsublikan niya. Ay. Problema daytan. Sige. Pumanaw kan. Apay ko mga aywag ti saan kumat nga asawa. Ay, agnagam ka mo nga taitan, Mayla. Pinanawan na kan ti asawa, ka po iti ugalay. Tatang, Saan nga min ang nasaya at ti ugalay, manako. Amo masintiran ti bagay, ngam di mo amo asintiran ti anak yaw, kun may siya. Nalabas ti kinasadot mo, day talag cute-cute ti amaw. tatang, agbalbaliw akon. Ngam pangaasiyo ko matatulungan da. Kasarita yun ni Elmo tap nagsublikan niya. Ay na, sika, tinagkurang iti asawa. Iso asika, ti makisao. Agkid daw ka, iti pamakawan. Tatang, Kinbaliwa mo na maminpinsan, tinaalas nga ugalay. wan tatang, ikari. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Kastoy nga men ko kumbare. Siyak, agtrabaho ak no kayat ko. Saan no saan? Nay, apayan ako nam dayta paray. Wala, nga men, baknang ni bagit ko. Iso ti kabaknangan na di lugar da. Inyo, Ah, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko. Tapno mo yaw, ti tatang ni bagit ko. Sigaw da mayor di lugar da. anya, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko. Kunak lumay, anak ti ex-mayor ko naman. ay ket na saya at ano kasta paray. Kahit ni bakit mo ngayon pare. Ada ka di mabalinda iti biyag. Ay, kwa. No ni bakit ko, awan, nakurapay dalaan. Aggargar din dalaang ije lugar da. Iso ti indakkel ni bakit ko. Iso nga ammo na madlaang ti aggar din. Anya. Ay, awan ang arod no kasta. Ni bagad ka, kit agtrabaho man no saan, ayos lang. Nga main, baknang. Anya, Unay matanday di agayim mo, lakay. wen nga rod. Tunggal agiinom kami kalpasan ti panagtrabaho mi. Isulat na ti ibagbagan. Ulitin na. Makarengreng pa din. Anya, Tunggal ag istorya, ni bakit na ti ibagbagana, baknang kano, uray saan kano agtrabaho, ayos laang. ay una yan. Ay na, sapay damagan naman, no baknang ka kano. Ha? Kat, anya nga itimbagam. Ay kat imbagak aasaan. Nakurapay kalaan ko Ay kitun baknang manwan no saan tinakaikamangam. Saan anasken amapan mo ibagbaga iti kaadwan. Saan anasaya at tikas di nga ugali, lakay. Bayan na kuma, asabali ata o ti mga mo. Katuan mo't Ay na, no apay matakas dyan ni George Bila mabain amang ibagbagay tikas dyan. Sapay adu kami nga giinom no ibagbagana. Kas taunay di pa nang idaydayaw na, kinibakit na. uray siya nga rod. Maumak iti kas dyan nga istoryan, George. Wen nga rod, isulasang ka sa una. Unay matandi kas dyan ako nang idaydayaw na iti kinabaknang ni bakit na. Nasken pa'y aya nga iwaragawag na iti kaadwan. Dahita nga rod kahit, dagiti babak ng tupay. Di da agsaw iti kasta. Di da ibaga abak ng da. Ngam ni George, ay na, makaumamit. Among pare, no kas dyan aginong tayo. Makasipsipatak man kan ko na. Ha? Wen, panagsasauna pa'y lang kat maas asara kon.
Panagkunak ngami. Iso nga ibagbaga na dayay. Gapot ati panagkita na kada tao. Kat nakurapay lang. Ay, husto ka, pare Tomboy. Husto ka iti dayta nga imbagam. Anya ko maaga po nga ibagbaga na kada tayo abaknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Ay, sus, apo aya. Ikumkumpara na kadagiti asawa yo. Kas di lang dayay. Mapwisitak iti kastonay. Talaga at tapisag dayjay no masurunak. Na, naguyong kan, pare. Day, itaban pa'y nga adta ka dito sa gwan at ibalayo nga kap-kapi Charles. Apay, awan trabaho mita. Wen tata, sa anak namin na nagtrabaho. Kasta ka day, ay katun na, agin na nakamait. Mabanog matibagi ng runa no construction ti trabaho. Ay, sa anak anapanog, tata. Talaga asa anak la anapan nagtrabaho. Ha? Agtrabaho akman, wen no saan, ayos lang. Ngamin, baknang ni bakit ko. Kanya? Pudno ti bagbagak, tata. Baknang ni bakit ko, kunak to may. Kinapudno na, ex-mayor ti tatang ni bakit ko. Ay, kasta ka day. Wan, tata. Isu akada kami nga gagayam. Siyaklaan, tinakaasawa, iti baknang. Ngamin, pasigmit apur ti asawa da. Kanya? Anya, agawid kayo pa ilangi di probinsya, bakit? Wen lakay. Itugot ko dagiti ubing. Agbakasyon kami man mo. Ay, katuon ah. Ay ngam, kano kayo nga agsubli no bilang, bakit? Kalpasan ti do alawas lakay. Tapno ma-enjoy mi mo't ati pa nagbakasyon mi. Sige, ay ngam na, pasensyakan, bakit? Ta sa anak pa ila makaumay kada kayo. Saan pa imot ngamin analpas ti balay nga aramidan mi? Ayos laang lakay. Kustukit di Tapno isupay amat gadam. Aniya, kasta ti ibagbaga ti gayem nila kay mo, kankwana. Wan ka no nanang. Iso mati ibagbaga ni Ben. Tunggal uminom da kano kalpasan ti panagtrabaho da. Iso kano ti ibagbaga na. Abak nang kano ni bakit na. Unay matan ti kasta a tao, kat uray man no baknang. Wano iso ti kabaknangan. Naskan kalipay nga ibaga na kadagiti katrabahuan na. Day tangarod nanang. Kati pagsaksakitan tinakam ni Ben. Ibagbaga kano day J. A. George. Apur kami kano nga asawa ti gagayam na. Aniyan? Kat nubak nang tinakaikamangan na. Apay-pay lang araw nga agpakpakarigat ang makitang tangdan iti construction. Ngarod ngam gagangay day jay nanang. Talaga anapangas day J. A. George. Sipud pa'y. Pangas na aming apangas. Wen gayam pare, madamag ko man. Jay baby apotot mo, breastfeed ka dito jay? Ha? Ay, jeburida ko? Ay, uwan pare. Breastfeed day jay. Kasta ka day. Apa yan nadamag mo pare? Awan, nadamag ko lang pare. Ay, kaasimot ang arap ni bakit mo, no kasta? Apay ko makakaasi. Kat saan mo? Ay na, nagrigat na agpa-breastfeed pare. Ano tinakaibaga kanya kiti kasta? Da kami nga men, kit saan a breastfeed, jay putot ko pare. Pare, nagnginatigata sita. Oh, May salaalata kat umabot iti 1,000. ay oray man no aribo pare. Saan kami nga agparikaw? Nga men, baknang di bakit ko.
Anya laki din, pare. Anya? Kaasi kayo talaga, pare. Piman kayo, pare. Pare. Nagalas at talaga ti ugali day di George. Ha? Kasta timbaga anakan ka? Buwan pare tomboy. Kunak lagi din no apay asal salud sudan, no apay a breastfeed jay putot ko. Gayam, uyawon na. Di mo pa ilalinit, Inray. Marwam, unay daytan apa nang idayo iti asawa. Naskan pa yung agyaw. Buwan nga rod. No apay mat ngamin nga adda ti tattawa kasken kwa na. Adan tulat taal daw day di George. Bayan tayon pare, mauman to mat siguro. Kasano ama uma? Katunggal adda pag-guurnungan dayo. Kat iso ti bagbagana. Ha? Makauma. Makarengreng. Salbag kiti. Anyangay nanang, ipatuloy tayo na ito balay. Wan anak ko. Adda mo ti umdas a mausar. Adda mo tinaurnong ti kabsat mo a naglaklakwan na itinatang. Ay kat nasaya at ano kas na nanang. Kat asino ngay ti agtrabaho dito'y balay no bilang naang. Dayta nga ron ti parikot ko. Awang gayam. No ngay daben, ti ayabam anak ko. Ha? No nalbas lakot ti aramidin da ijay syudad. Un nga paisoan niya. Sige nanang, awagak to inton malam. Ibagak nga isuda ti umay agtrabaho. Wan, tapno saan tayo nga agbirok iti sabali nga agtrabaho. Ay, buwan gayam. Total, nalpas tayo matanda iti trabaho tayo ditoy. Amangan no kayat yu ti sumurot kanya kay jay probinsya. Ha? Anya ti marami di probinsya, pare. Balay mat lang pare. Balay da bakit? Ay katuna pare. Mayatak iti dayta. Pagpasyaran tayo mutlang. Sanak pa'y mutlang napnapan ijay abandakot. Manunga ti pordiya tayo nung bilang laan. Amang kit di mo no duwagasot laan, ti agmalan. Unay kamutin pare. Saan mat No mano titangdan tayo ditoy, isumot lay jay Ay kahit nasayat ano kasta. Un gayam. Naimbag man ta may patarimaan da di balay da. Kahit nakunamot iti agar din laan, ti pagkukwartaan da, pare. Huwan pare. Natsambaan da mo tinangina a presyo. Nakaurnong dagiti kakabsat ni bakit ko. Ah, kastaya. Ay, piman mo ti garden ti trabaho na niya. Tsamba-tsamba laan. Ay kahit tala, makiumayak ka na kayo. Makitak mamay, ti balay da bakit mo. No, bak nang damot lang, akas kin ni bakit ka. Ha? Anya, mapan kamit iyan da Ben, George. Wen man data, padasik mamut ti mapanijayan da. Itag man, no niya mut da iti asawa ni Ben. No, bak nang damot lang, akas kin ni bakit ka. Ha? Kasla naglastog ni pare bin na mga ibagbaga. Amapan kami kano ijay kahit. Ipatuloy ka no, dagiti babayaw na di balay da. Ha, kita man no saan amabitin ti budget da. Anya ti kayat mo asawag? Ti kayat ko asawan, kasla saan ang maklon ni Ben. Akada kami nga gagayam. Siyak lang, tinakaasawa iti baknang. Nga main, amin dagiti asawa da. Pur! Anya! Aday ta. Adda tayon dito, ikukumparay. Adayo ka di pa'y tipagnoon tayo. Di talaang bangir. Di ka matanagan. San unay nga adayo ti pagnaan tayo. Pare, naglawa mo tin na ito agarding. Ha? Huwan pare. Naglawa talaga. Kat amin da kita. Kukwa, dagiti babayaw ko. Anya, kukwa dagiti babayaw mo na.
Paray. Agang angaw kan samay. Ha? Ay saan pare? Pudno ti bagbaga. Manipod dito'y nagtakderan tayo aging gaijay. Oh, maghitam dito itududok ijay. No sa dino ti pagpatinggaan ti matam, kukuwada amin. Anya? Oh, Saan mata pa nang ilastog Ay ngam nalawa mat ati dagada. Ken kas makita mait. Ado dagiti mula kayo. Iso asaandan nga gastos iti kayo nga iaramid tayo iti balayda. Ngamin, sobra pa ito yung mula no bilang laan. Ay na. Apaw. Bak nang magayam ni baka mo paray. Ay, sana bak nang pare? Eksakto laan. Ay, jakla pagaropoy na bak nang gayam ni bakit mo paray. Nako na ngamin anak ko rapay da. Gayam, iniktarya ti gardinda. Kas itinako na kita'y pare, saan da abak ngang? Eksakto laan. Da bakit mon samot ti kabaknangan dito lugar da paray. Ay, ikaw. Saan mo? Makuna lang nga damabalinda. Gaputa naglalawa ti dagada. Kan saan lang amay sa no dwa diso. Kan may sa, iniktarya madla, titaltalunan da kay. Anya? Wan pare, iso ama siguradok, no agsubli tayo iya syudad, at libre abagas tayo. Nasingputi na kay kamangak pare, saan anaimot? Awan makuna. Baknang da, ngem saan da apangas. Paray. ay na, naimbag man ta si Murot ka, pare George. Uwain kumaray. Imaya, nalpas mi mutan niya trabaho mi iji syudad. Aganos ka laang dito'y ayan mi ha. Talaga abuhay probinsya ti biag mi dito'y. Ayos lang kumaray. Si kakid ni May. Kinapudno na. Magustuak ti biagyo dito eh. Ha? Uwain kumaray. Ngamin, at damot gayam mabalin nyo iti biag. Naglawa mo't gayam ti gardin niya, umaray. Kun manumot nga iktarya ti dagayaw. Wen pare, kinapudno na. Dito'y lugar mi. Da kami ti kalawaan iti daga dito'y. Kasta ka day. Ay na, nagswerte mo ito ni paring bay. Tanay ikamang dito eh. Bak nang a pamilya ko naman, maray. Kat, bak nang ni bakit mo? Saan ka di? Ha? Iso ka numa day tati kanayon mo nga ibaga ka daben. Ha? Ay, uwain. Bak nang ni bakit ka? Sa bali ti bak nang yaw, kumaray. Ni bakit ka? Ti dagada. Jay lang nagsaadan ti balayda. Anya? Ay, pumasyar tay tumanmot ijay, pare. Tapno makita mi mat ti adda kinabak nang da. Ay, sana yun, kumaray. Nakababain unay kada kayo. Iso ka sana yun, kumaray. Ay na, mababainak ka talaga kada pare, Ben. Ken Carla, pare tumboy. Tabay. Anya kumangay ti pagbainom. Ay, mababainak. Gaputa ka na yun ko hindi nga ibaga apurda. Saan mo't gayam? Isuda mo't gayam ti talaga abak na. Katuan mat ngamin. Bak nang da. Ngam saan da na paramag akas kan ka. Pare, Awan lakat. Bak nang ni bakit ko. Bak nang ni bakit ko. Daytak tisang kaibagam. Di ka lamabain. Oh, anya nga ito. Sikat ti may babay. ay, uwan nga rin. Mababainak ka talaga. Saan ngamin anasaya at tinaparamag, pare? Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni bakit mo? Sakit jay ama na gayam ang nagbalin amayor kat kurakot. Ay, una yun. Nakaamom iti dayta?
Ay na, nabayagan nga mo, pare. Diyak lang kami nagtagtagarikot. Ngam ita, nga imbagam data. Ibagak matan. Saan anasaya at data nga aramid mo? Bak nang manwon no nakurapay ta asawa. San arumbang nga iwaragawag. Nakababayin. Naimbag kumamit no nagbanlugan da timbak ng da. Ha? Saan mo't? Ta nagtaod laang iti kinakura ko. Pare, Ben. O pare, apay agsinsin na ay kamay. Ada ko maha, kaya't kung ibagakin ka, pare. Anya day ta pare, ibagamon. Wala, pare. Pasensya kay kuman ka dagitin na isaw-sawang ko idi kada kayo. Nang runakin ka, pare. Ha? Naglablabusak iti panagsasaw. Tinagibasit ko ni bakit mo. Tinakay kamangam. Gamita. Siya ti mababay ni ti kastaunay. Ay, saan mo't ga makimagudwa ti adda kinabak nang dabakit ko. Iti asawang pare. Pare, awan day jay. Saan mo na pampanunutan day jay pare? Pasensya ka na talaga pare. Pagbababawiyak day jay nga inaramid ko. Wen pare, awan day jay ko nagtumay. Tinapatag, kat naamiris mo, amadi ti aramidam. Iso asaan anasaya at ti agoy uyaw pare. Nangruna no saan mo ngam mo jay tao. Tigat ko asawan, ti uyawam anak ko rabay. Kat di mo mat mo gayam, nga iso ti milyonaryo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Apay, di ka agbalon iti pangaldawam? Ah, agbalo na, lakay. Anya nga iti kanak no aldaw no sanak ngagbalon. Kanya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon itinatang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anya matenday ta asawa ti kagawad. Kanayon anatang ti sidaan na. Oh, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Isu asaan amabalin anatang ti balunok iti office. Nakababain. Adamat beef ijay ref. Di ison ti balonom bakit? Uy, bakla, nagbalon ka di? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay day ta na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalo nak. Iso amangan talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iti kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Unaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito balon ko, friend. Sayang met no ada mabati. Kadwan Uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam. Kunak man noon, diet ka. Ay, salbag dayta diet. Ay, manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatan iti si Daywan. Sheila, bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anatang dayto si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan nga min paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito'y sida.
beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti nateng akas iti sidayo anya. Anya mo tunday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabo ko. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa. Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakayang. Ay, pakawanam. Wan nga ron. Limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalik ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana. Ay una yan. Kunamlano kanayon mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tan na kita. Saan abali? Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akyes. Ano pa yan? Lakay, amom da sila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang nga iso. Anya? Wala kay. Katkatawa ak nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaak ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamot ang diawag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan may sa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanya. Nalawag. Ani ha? Wag, Ma'am Teresa. Kasta Kat, anya nga ron tigatangan yaw, Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nga na. Kan, kumpletuan nyo ti Ricardo na. Oo, sige. Mabait lang, wan. Wan gayam. Amang ano kayat mo agumatang itinatang nga isag pawyaw. Adalakok anatang, kapuros amin dagita. Ay na, saan na. Manipot nagtugaw nila kay ko kas kagawan. Saan kaming agsidsida itinatang. Ngamin, addan igatang iti karne. Saan min akayat tinatang. Isulaang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne. No iso ti isang pao. Anya? Mala, yun ti karne agat gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anya mo tanin na napiling. Ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsitsidaak itinatang. No way. Ang mga nuad da sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kan may sa, makadadaan lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat ak karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa kan ka? Wan, saan da ka nun agsidsida itinatang? Malipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugay. Wan
Nga raw, kasta unay matan alimas to ganda, manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao inton umay apa nagbubotos no mga bakpay. Nga raw, ngam no siya, jak kayatan nga ibutos ni Dado. Itaan na minsan laan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuan anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay unay ang takasla rin ba? Kawamay, so nga oray siya ka jak ibutos, tikas ka ni Dadaw. Saan arumbang nga agturay manan iti barangay. Umadanin ti pa nagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga raw. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong ungot ka man yan. No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan di tao ang nakakita iti saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanya. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibut-butos na nagalas ti ugali da. Nang runa na di a Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Itaag lang asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga magbagam kanya. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito isang wanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya? Kasta timbagakan ka na dya bakla? wan lakay, yawanan baing. Ura di nak ibutos da jay. Awan bibiyang ko. Anya, kumadadya bakla kung para iti amin at tao dito barangay. Amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niyang. Kani bagam pa. Saan nga agparparang kanya? Tama nga nung madurab ko na dya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, agawad. Ano yung baga orasyo, Di na tulip-lipatan inton pa nagbubutos, Gawin Jack malipatan. Ay, pangasyo mo tata ibutos na manen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan ak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Ay, nasayat kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawan. Patarimaan nyo mo dagiti dadal apa nagpampanunot ti tataaw. Wayne, dagiti kasken ka nagkagawad laeng ke limas tugan. Nagkagawad ka unlay. Ngimaton ti isbo, makasla rin bo. Iso pasensyakan kagawad Di mo naman nga ibutos ka. Ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga agtigar-gar ka ngay lakay. Relax ka kadilang. Masiguradok amay sa kakadagiti mapagasatan amang ngapa. Sapay lang ko Ang mga maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya,
Ay na, mga baka ko naktungon. Ay, makapaulak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsaludsudem, no anya tikat katawaak. Ay, nakita min ko ni Sheila Teresol. Ay na, daksang gasat, maikawalu kayo, ex kagawad. Ha? Anya tikat mo asawan, bakla? Di mo maawatan? Maikawalu kayo kunag. Kati may sa makapaalak, may salaang tilamangyo, iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasa ten George. Ay, no. Naggana sen George, I mean. Tapno amoyo, anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matintigas tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lang kay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, ay, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay, Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan lang amay may sa ti aldaw. ay, sa bagay ah. Ay, danglayo dito ako. Danglayo. Ah. Libre ito. Ha? Dakilakla ko. Di awanan baing abakla. Masipat ko lakit di ti awanan baing. Bakit? Ibaga man, tasaan adito yung asilig ti balay ti umay na pagpukpukawan na tabak na. Ang mga noon, adda pumunot ti ulok. Ay, nakamatat na ita iti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, ano ah. Ngam amo, naimasisidaak, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan, makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamok idaglawlaw. Kita man, no aging gaita, kat karnila tatisidada, itata na abak da. Shh, tumala ka man. Inton kwan mangag na ka, amom lang arod. Di ore mangeg na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sidsida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad pa nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka nga agsidsida iti dilata, kas kadanateng, gapo, taday gatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itata na abak, ay na, ay, may sapay ti lamang, nako, sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala, ituloy mo lata ti mangan, imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si dami, dinakdakan. Oh, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti sidam? Sardinas. Ay, nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka manlangan? Anya? Kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Eh, mapakaumutang No, danam naman mapagbayad mo.
Mapangka ah. Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngamano lang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangan. No pa utangan da ka ah. Wala kay. Ala, urayon na. Kainak pa'y umutang. Tapnumangan tamagtan. Anya, umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yo no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaan pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaem nga iti bigat, katinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Wan nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pay laeng ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Ti agdamaga episode ket nakakatawang adamet na adal a mensahe. Nagrugi iti simpleng a panagsasaw ni Elmo ken mailangem nagbali na panagriribog gaputan na lipatan ni Elmo ti responsibilidad na iti balay. Imbes gagluto, naulbot ti oras na iti panagbuibuya iti Facebook Reels ken YouTube. Daita met leng ti kasla mapaspasmak kadagiti aduita. No nalablabes ti panagusar ti cellphone, malipatan dagiti banaga mas importante kas iti pamilya ken trabaho. Nakakatawa ti panagsinungbadang imadda met pudno aleksyon iti unegna. Nakatawa unay ti parte ang nagriniingan dagapo iti kutex, lipstick ken panagkuskus iti kaldero. Ti panagbirok ni Mayla iti tulungken ti panagbales ni Elmo iti komedyaket, isutinangted iti natural aramram iti istorya. Saan nga pilit ti panakatawa takas lalaing adda kay ti balay ngag dengdenge kadagiti agasawa ngag tutunggali iti naldawa biag isuday ti makapagayim iti adwa manamnama nga agboya. Ngem no kitain a nainbeg san laeng a komedya ti kayat nga ibaga ti istorya. Daytoy ket palagip nga no ada pamilya. Masapul nga agbininulong ken agtitinulong. Saan analaing ti maysa no isulaing ti manggikegdeng iti amin, ti panagrespet iti trabahoda iti tunggal maysa ket napatiktapno agtalinaid ti kinawnos ti balay. No agtitinulong dagiti agasawa, nalaklaka ti biag ken at adda ti ragsak iti sanga kabalayan, nakatawa met ti panakay parangarang ni Nati, adu ti punchline na ken isu tinang papiksa iti komedya. Nupay kasta adamet punto nga saan komamausar ti pananggukom iti tao babaen iti pannaglangga wenno panagisurot na. Nasaysayat no agbirbiro lain nga awan ti pannakadadael ti rikna ti sabali. Ti pudno komedya ket mang patawa nga awan ti masaktan. Ti nagusto akpay ket saan ang nakurang iti mensahe para kadagiti aktutubo. Adu kada tayo tinalulong iti social media jinga ang malipatan dagiti aramiden iti balay. Isuan na imbeg palagip daytoy nga uray makaliw ti cellphone awan lata ti makaisukat iti panagtitinulong iti pamilya. Ti respeto kinaresponsable ken panagabatan ket isulata ti manggipatagder iti naimbaga relasyon.
Iti kamaudianan, nasarakan ti istorya iti balanse ti panakatawa ken panangisuro. Adu ti eksena a makapagpukaw iti stress ngem addamet nawat a leksyon. Dito iti klase ti komedya akaya ti adu nga Ilocano ta sa online amang patawa no diket mangipalagip met iti napatik a kababalin iti inaldaw a panagbiag. Naraksakak anang buya ken uray nakakatawa amin dagiti eksena adamet naibati a mensahe nga isukumati lagligipen dagiti amin. Agbiag ti panagkikinawatan, panagrespet ken panagtitinulong iti tunggal pamilya.